ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka to. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iyako subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iyako purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iyako meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iyako telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iyako wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iyako nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate tu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate tu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit, karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre, apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de nagenna wettue, wittirie. Lebbi remmui aja tassempajang tahajju, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajjuki de tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Yako rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, yako makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, yako makkedaki adaan sendiri, tania. Yako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Makkeda de wissa mabbasa Ara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbereki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki massokna, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, Cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de' maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de' nakedo botoloe, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kala tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iya motu macekke, tinu pacappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Jadi, itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala'ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi baca ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok komeki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Pertama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakatan, namomani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iya tu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi. Aja takkada-adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makkotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salaini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkada witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki messo'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Baru itu diambil. Nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke temme. Apa iyatu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemme, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iyatu temmai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinum satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minum cicami tongkang. Engka lalo tau minum, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu litu millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu natepui Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate tu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate tu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh aja natalao manontong. Pak mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu, kalau sitongenna barakka na engka jenne na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mina cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko ciaki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Yako rakaat siddi rakaat, makkeda bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, yako makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, yako makkedaki adaan sendiri, tania. Yako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi akko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masso ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iya mi ko meki massona, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa si inung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cica mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi Kai istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammulai tu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah. Sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu mateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamin ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya Iyaro wettu makanja ladde nibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memeng tokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit, karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre, apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkaro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi'e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkate massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka, namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda, namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko laleng sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makkie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya, Iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu mateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu sayyidul istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamin ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali sayyidul istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu sayyidul istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan sayyidul istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu, kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca sayyidul istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkaro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajongi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawitiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang witiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawitiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awitiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoa tu. Salaini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tutup. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki massokna, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, Tausahakan iyaro macakke temme. Apa iyatu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemme, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iyatu temme pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minu paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella, macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajja sibawa uleng Sya'ban, tapadapirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajja to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, dena marigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memenni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memenni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de'na wedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de nawittiri. Purai matu, de to nassempajang tahajud, de to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko ciaki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya, Di dalam genggamannya itulah sholat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue. Sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Yako rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli sholatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, yako makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, yako makkedaki adaan sendiri, tania. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iyako tellui salasa rakaatain. Iyako dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli sholati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iyako makkedaki usolli sholatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolang ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iya mi ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda, namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomoro siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah neppa. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkada, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkadaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kira makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namati itu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namati itu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nasempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittirie. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue. Sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaaten. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahayya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iyapa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum, tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki, jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre, nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki, iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minung paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah. Nasaba de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga, insyaallah. Namo turu pusae de' to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko laleng sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kira-kira makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Nappa lako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu sayyidul istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali sayyidul istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu sayyidul istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan sayyidul istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca sayyidul istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memenni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memenni ko mattarawe, tapi iya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak, Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iyako tellui salasa rakaatain. Iyako dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa ipisa to? Dua jolo nappa siddi. Yalai dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakaat, niatna iyatu dua usolli sholati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witri rakaatan. Nah, maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minung paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia mappada tu wae esa tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo. Itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iya na yamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban sholawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iyako to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iyako subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iyako purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iyako meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iyako telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, Alani karoma, kurma, kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangngi makan sahur. Jadi, iyaro kurmae matu taniakangngi sahur. Jadi, kita mendapatkan sunnahnya makan sahur, mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua, mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi, iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi, itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala'ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae masem-masem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memenni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memenni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, Lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkada adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisa to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male siraka, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkada witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka de wissa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkadani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi akko purai buka de nulle marigaga. Ah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tau tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki, iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iyatu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iyatu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinum satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de maderri minum ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minum, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomoro siddi, kan engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban sholawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomoro siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur, karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu, paling bagus, 10 menit sebelum tama subuh, itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu, manre tengnga benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur, mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua, mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate itu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate itu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit, karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre, apa ya lebaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaaten. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahayya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodong nyawa, Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana. Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki massokna, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyana tu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinum satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perutnya. Tapi di maderri minum cicami tongkang. Engka lalo tau minum, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iya motu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba Iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka to. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu natepui Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur, karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Ke situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar oko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namati itu wenni iya jaminanna. Iya kossoi, namati itu esso iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de nawittiri. Purai matu, de to nasempajang tahajud, de to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de nijama daripada wittiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoang iyatu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko ciaki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iyako makkedaki adaan waktunya, tennia sendiri. Pa mega tu tau salah panas, iyako makkedaki adaan sendiri, tennia. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tennia wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakang nappa ki mattahayya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholatu sunnatil witri rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witri rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke temma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu temmai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minu paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Iya ko macekke tu, macekke mapella, macekke. Iya ko macekke nia mappada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda, namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de tonto rakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomoro siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iyako to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iyako subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iyako purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iyako meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iyako tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi, iyaro kurmae matu taniakengngi sahur. Jadi, kita mendapatkan sunnahnya makan sahur, mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua, mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi, iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi, itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iyako wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jaming ise suruga. Iyako nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Ya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoang iyatu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. De'na tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti de'na katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de' muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, 21 jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Iya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli sholatu sunnatil witri rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pa mega tu tau salah panas, iya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salaini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko 21 minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa ipisa to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iya tu dua usolli sholati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolang ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella, macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de tonto rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddesa'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ilan niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. Dua bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapadapirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonri manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya tu ko imsak pi tu makanja sisengngi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre, apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawitiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang witiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawitiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awitiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri i, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bani usolli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iyako makkedaki adaan waktunya, tennia sendiri. Pa mega tu tau salah panas, iyako makkedaki adaan sendiri, tennia. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tennia wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakang nappa ki mattahayya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana. Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental, maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai sahara itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri ibellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namati itu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namati itu esso iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu De'to nassempajang tahajud, de'to nawitiri. Iyanatu tau bangkaro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de nijama daripada witiri e. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iya tu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaaten. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkate massempajang sunnah bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatul witri rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkate massempajang sunnah bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkate massempajang sunnah, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tau tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki, iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa siinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillah rabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de' maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de' nakedo botoloe, sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda, namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to tau rakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iya motu macekke tinu pacappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai sahara itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurma matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi, iyako manrei tauwe koro mancaji pabbura. Jadi, itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan, tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala'ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iyako wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingngi ise suruga. Iyako nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingngi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturung Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingngi tau bacangengngi itu. Kada nigi-nigi baca ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura tu. Jadi, iya, tetapi iremmei, rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama yang subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iya tu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli sholatu sunnatil witir rakaatan. Lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iyako makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pa mega tu tau salah paham, siako makkedaki adaan sendiri, tania. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau maderri makkotu, terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iyako tellui salasa rakaatain. Iyako dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iyako makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan ndak dibahas itu, ndak ada kalau di syariat itu, ndak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki massokna, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia mappada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ilan niran, maka diharamkan jasadnya Tersentuh api neraka. Makkie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. De napaja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapadapirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu mateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu, manre tengnga benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh aja natalao manontong. Pak mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawitiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang witiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawitiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awitiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawitri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awitri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawitri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawitiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue. Sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan. Baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na messo ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki messona, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyana tu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka to. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai sahara itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, dena marigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jaming ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate tu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate tu esso iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memeng tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de nagenna wettue, wittirie. Lebbiremmui aja tassempajang tahajju, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajjuki de tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi'e melo tama subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iyako makkedaki adaan waktunya, tennia sendiri. Pa mega tu tau salah panas, iyako makkedaki adaan sendiri, tennia. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tennia wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahayya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, Makkeda de wisseng mabbasa Ara, bicara Ogi ni. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbereki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tutup. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, Cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de' maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de' nakedo botolo'e, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kala tu nakkeda, namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kira makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala'ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawa, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak, Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. De'na tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti de'na katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de' muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkada adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau maderri makkotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salaini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yalai dua rakang nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkada witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo takkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iyatu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappai tette 9, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iyatu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, oh, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Baka makkeda namo kada tu nakkeda, namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de tonto rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. de napaja to millau doang sarekkoammengngi idapi. Dua bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapadapirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya gaga makan sahur. Jadi iyaro wettu ero wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera, 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subuh e, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau maderri makkotu, terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoa tu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witri rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca salawat. Kan diambil, baca salawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tutup. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamange. Baka makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpa. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi Kai istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iyako subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iyako purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iyako meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iyako telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iyako wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iyako nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya Iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi, ya, ko meki aman 15 menit, karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh, kan? Sebenarnya itu ko imsak pi itu, makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre, apa ya lebaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Ah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama yang subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Napaki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah, wakkate massempajang sunna, ai, salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyana tu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe, sumpana mi. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de' to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iya motu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makkie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya itu to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya, Iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu natepui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iyako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu sayyidul istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali sayyidul istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu sayyidul istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan sayyidul istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca sayyidul istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre, apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittirie. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama yang subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasenna nappi ji manu nappi iko matoa tu. Salaini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male siraka, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki massokna, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, Tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minu paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di madari minu cica mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapadapirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu illau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab makkedai Nabitta, "Syahru Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, iya ko ki Korang itu mateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonri manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, dena marigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napalako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jaming ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu, kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani, poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya, Di dalam genggamannya itulah sholat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja lalo na de muawittiri," napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue. Sirakanna tajama. Aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Yako rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli sholatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakeang adaan. Pak, yako makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, yako makkedaki adaan sendiri, tania. Yako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkedaki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli sholati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholati sunnatil witir rakaataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na messo ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi, dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki messona, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yamma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella, macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae sa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iyatonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomoro siddi, kan engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah neppa. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok, bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai sahara itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko tellupenne, tanre nappaki messo tellupenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Itu ampai makanja ladde ibaca itu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jaming ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi bacai ciceng ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoe iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya lebaran itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa waena tinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri e. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, witiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawitiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawitiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang witiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri, tame mattahajud, de namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi'e melo tama ya subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellumi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pa iyako makkedaki adaan waktunya, tennia sendiri. Pa mega tu tau salah panas, iyako makkedaki adaan sendiri, tennia. Iyako adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tennia wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigaga. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpaneng. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak. Insya Allah, de' tamadodo nyawa, de' tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada, namo maddarus, namo lao maddompe tauwe, namo lao maga. Insya Allah. Namo turu pusae de' to tarakkang. Ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko laleng sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makkue bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka season tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, ya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, ya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Nappa lako makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladani baca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nasempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa. Kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapaham ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja. Karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. Namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subuh e. Sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu Di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa ipisa to? Dua jolo nappa siddi. Yalai dua raka nappa ki mattahayya. Nappa makkeda ki male siraka, niatna iyatu dua usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua raka. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana. Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki, iya mi ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, Nappai tette 9 marakkoni tigerro. Tapi yakko macekke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta waena Al-Kausar minu paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tau rakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajja to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iyako amalan bulan Rajab istighfar. Iyako amalan bulan Sya'ban salawat. Iyako amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iyatu uleng Rajab makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iyako uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iyatu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Korang. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iyako dalam 1 tahun kan engka. Dalam 1 bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko Ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kira-kira makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, yako telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur, mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua, mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi yako manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu, nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namati itu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namati itu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memang tokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Ini meni bawa, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma Engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawittiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe, pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri e. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittiri e. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. De' namarigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang perlue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. De'na tagganggu tinrona. Jadi ko ciaki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti de'na katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de' muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan. namomani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi'e melo tama yang subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittirie ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to, kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli sholatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witri situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa ipisa to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakang nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua usolli sholati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika'e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witir rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya, itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolang ladde, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada, kalau di syariat itu tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke temma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu. Panas, dingin, panas, dingin, panas, dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera, marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu temmai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda, meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung ciceng mi tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe, sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo marejji jamangnge. Bahkan makkeda namo kalau tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de tonto rakkang, ko iya dipake. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua. Engka kamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya illaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko Ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iya tu ko Ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkeda, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja yonroi massempajang, makanja yonroi tapakkoro, makanja yonroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh. Itu disebut sahara. Jadi, iyako ki Korangnge tu nateppui Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangngi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iyatu yasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta, jadi iyatu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okkoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawang manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu Sayyidul Istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu. Nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali Sayyidul Istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu Sayyidul Istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangingi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate iyatu wennie iya jaminanna. Iya ko essoi, namate iyatu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan Sayyidul Istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okkoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega si lao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne, na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca Sayyidul Istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya komeki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu ko imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma de mi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11. 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawitiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawitiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawitiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawitiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawitiri. Iyanatu tau bangkerro ladde. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada witiri. Seandainya memiliki. Ya kene ipakkajoang iya tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittirie. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri e, itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, Iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awitiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, dena marigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namomani sirakang. Jadi, iya ko macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama ya subue. Sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling marepa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, makkeda bami usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Deni pakeang adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Iya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Naseng nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaaten. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti rakaatan. Kan biasa pisah to? Dua jolo nappa siddi. Yale dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkadeki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli salati sunnat minal witri rakaataini. Aja takkada witir. Apa iya ko makkadaki usolli salatu sunnatil witir rakaataini, namotu malaika e pusa to. Makkadaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakaat. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli salatu sunnati minal witri rakaataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli salatu sunnatil witri rakaatan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalimai, akkadani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkadaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai, salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko Ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarwih, ada yang ambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iyapa, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ya ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan, baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang tutup. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjili. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, baru-baru itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ko mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ko macakke iya tu tammai pada tu wae esa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyanatu nakkeda gurutta, waena Al-Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke ni pada tu wae esa e tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tapi de maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamange. Bahkan makkeda namo kada tu nakkeda namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insyaallah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Itu permintaan. Sitongenna sininna ibadah itu harus didasari dengan ilmu yang kuat. Jadi, iyaro pakkasiwiangnge ijamae, makanja narekko ipahangngi kai, istilahnya mappammulai kaidah-kaidahnya sampai dengan manfaatnya. Nah, iya tonaro ampai penting engka mangkalingaki ceramah. Penting magguruki. Walaupun bukan dena mangkalinga ceramah langsung, makko bisa melalui YouTube, banyak kita bisa, buku juga bisa dibaca. Tapi untuk kesempatan ini, nanti saya akan bagi dua, kekamma matu memang kutana. Saya buka sesi tanya jawab sekitar mungkin 5 atau 7 menit lah, maksimal 10 menit. Setelah pembahasan. Nomor siddi, kan engka haddese'na Nabitta, makkeda, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Nanigi-nigi tau mario marennu rigau engkana mattamaiwi uleng Ramalang. Faqad haramul jasadi ila niran, maka diharamkan jasadnya tersentuh api neraka. Makie. Kega yaseng tau mario. Sitongenna uleng Ramalang, bulan yang selalu kita doakan. Dena paja to millau doang, sarekkoammengngi idapi. 2 bulan sebelumnya tuli to millau. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Puang, talengnga barakka ri lalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Jadi makanya yillaui supaya idapi. Makanya iya ko idulle dapi uleng Ramalang, iyanaro isukkurukeng. Nasaba tellumpuleng memettu yillau. Jadi mappammula itu okko uleng Rajab to mangillau doang memenna. Talengnga barakka. Nasaba iya tellumpulengnge, masing-masing engka amalanna. Iya ko amalan bulan Rajab istighfar. Iya ko amalan bulan Sya'ban salawat. Iya ko amalan bulan Ramadan itu selain puasa fardu adalah membaca Al-Quran. Makanya iya tu uleng Rajab, makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ulenna Puang Allah Ta'ala, maka amalannya di situ adalah istighfar. Iya ko uleng Sya'ban, nasaba ini Sya'ban, sudah 27 Sya'ban, 17 atau 27? 27 ya? Iya. Iya, 4 hari lagi ya. Iya. Iya. Jadi, iya tu uleng Sya'ban, amalanna salawat, nasaba ulenna Nabitta. Makanya tamanfaatkan iya cedde essoe sekitar petang esso lah. Jadi, ini kan hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, manfaatkan itu hari Ahad. Sampai hari Ahad. Jadi, kemungkinan puasa hari Senin. atau hari Selasa. Nantilah ikuti keputusan isbat dari pemerintah, sidang isbat. Jadi, iyanaro ipakkeguna iye cedde'e massalawa. Nasaba ini bulan salawat, ulenna Nabitta. Tapegai mabbaca salawa. Matu ko ramalangi, puasa sibawa baca Quran. Nasaba iya ko to melo mabbicara keutamaan, iyatu ko ramalangi kan utama maneng ibadah. Semua ibadah itu luar biasa pahalanya. Tapi sebelum menghadapi itu, memang irisseng, meloki missengi. Makkada, kega wettu-wettu mabbarakka sitongenna. Iya ko dalam satu tahun kan engka. Dalam satu bulan juga ada. Dalam 24 jam engka toh. Saya hanya bahas yang 24 jam. Dalam 24 jam itu, engka wettu-wettu itu khusus istimewa. Nomor siddi yang waktu istimewa itu sepertiga malam. Makkedaki idi biasa moto massempajang tahajud. Kan di situ banyak. Itu seperti jam 2. Tette 2 wenni lettu setengah 4. Itu setengah 4 itu paling bagus. Jadi, iyaro wettu makanja ionroi massempajang, makanja ionroi tapakkoro, makanja ionroi massikkiri. Tapi sempajang okoro dianjurkan itu adalah sholat tahajud. Imonrinna iyaro engka wettu sebelum subuh, itu disebut sahara. Jadi, iya kokki Korang itu nateppu Puang Allah Ta'ala makkada, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iyanaro yonroi manre ko ramalangi. Iyaro wettu sahara, makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Nah, iya tiasengnge makan sahur sekitar 20 menit sebelum subuh. Atau yang paling aman itu paling bagus 10 menit sebelum tama subuh itu waktu sahara. Iyanatu makanja ladde yonroi manre subuh. Karena di situ dianjurkan betul. Cuma mega tau manre subuh tette 2. De nanre subuh tu manre tengah benni mi. Iya. Makanya Nabitta meminta. Jadi iya tu manre subuh tania anrena sitongenna pokok. Bukan saja makanannya, tapi wettunna. Makanya disebut makan sahur, makkedami di manre subuh, padahal tania manre subuh. Apa iya ko subuh kan tamani wettue. Misalnya kan makan sahur. Jadi iyaro wettu, iyaro wettu sahara asenna. Iya ko purai labai saharae, itu masuk waktu subuh. Ah, makanya engka wettu cedde okoro. Iyanaro yonroi manre, makanja ladde. Iya ko meloki makkalengi, de namarigaga. Jam 2, jam 3 anre memenni, tapi jangan niatkan sahur. Anre bawanni nanre. Ndak usah niat sahur, makan saja. Gangka messo, iya ko telluppenne, tanre nappaki messo telluppenne. Ah, melopi matu imsak, alani karoma, kurma kalau ada kurma, sama air putih satu gelas. Iyanaro taniakangi makan sahur. Jadi iyaro kurmae matu taniakangi sahur. Jadi kita mendapatkan sunnahnya makan sahur mengikuti Nabi dengan makan kurma. Yang kedua mengikuti juga waktunya. Nasaba iyaro wettunna mabbarakka yokkoro. Jadi iya ko manrei tau yokkoro mancaji pabbura. Jadi itu sebenarnya bisa jadi obat. Dan di situ kita dianjurkan tania bawa manre, tapi beristighfar. Iyatu ampai makanja ladde ibaca iyatu Sayyidul Istighfar okko tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Ah. Tapala'mu iyaro to? Iya. Napala'ko makkelo-kelongi. Ndak apa-apa, dilagu-lagukan ndak apa-apa. Tapi itu sayyidul istighfar, iyanatu baca narampe ale malebbina Nabitta sebagai wasiat itu, nigi-nigi bacai ciceng, iya ko wenniwi, namate iyatu wennie, Puang Allah Ta'ala jamingi ise suruga. Iya ko nabacai ko essoi siseng, namate iyatu essoe, Puang Allah Ta'ala jamingi. Makanya itulah doa yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak. Jadi makkeda degaga tu paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri atanna yang bisa membuat iblis menangis itu sampai matanya bengkak kecuali sayyidul istighfar. Ayat kursi napano Puang Allah Ta'ala de naterri bellisi. Tapi yang membuat iblis menangis itu sayyidul istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala jamingi tau bacangengi itu. Kada nigi-nigi baca cicak ko wenni Muhammad, namate tu wenni iya jaminanna. Iya ko essoi, namate tu essoi iya jaminanna. Jadi orang yang dijamin oleh Allah itu siang malam adalah orang yang mengamalkan sayyidul istighfar. Makanya, iyaro wettu makanja ladde ibaca, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala koro, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Jaji nasuro memettokki okoro wettu sahara. Makanya ko puraki manre subuh, aja natalao manontong. Pak, mega silao manontong iyaro acara-acara televisi ero. Ndak usah. Kita kalau sudah makan sahur, ambil air wudu. Kalau sitongenna barakka'na engka jenne na kemudian kita makan sahur, kemudian kita membaca sayyidul istighfar. Makanja ko masija ki lao masigi aja takkeda de topa bajang. Gitu. Jadi sekitar 10 menit sebelum masuk waktu subuh. Jadi ya ko meki aman 15 menit karena imsak itu kan 10 menit sebelum subuh kan. Sebenarnya itu kok imsak pi itu makanja sisengi sahur. Cuma demi na cocok ko meki manre nanre apa ya labarang itu. Kalau sahurnya tadi kayak satu biji kurma, kemudian minum air putih, cinampa memang. Nasaba iya tosi tu kurma e kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Patamo koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu ko wae mesem-mesem cedde, hangat-hangat kuku. Itaro koro karomae, nappa itutu. Nanti bangun sahur, airnya kita minum, kurmanya kita makan. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Itu yang disebut dengan air rendaman kurma. Pabbura itu. Jadi, ya, tetapi iremmei rendamannya itu nanti sebelum kita tidur. Purani poleni mattarawe, taremmeni. Jadi, talengi wae, iyanaro ipake sahur, makanja ladde tu. Kurmanya lembut karena sudah direndam. Nappa wae natinung. Itu agak manis, ndak usah dicampur. Itu air rendaman kurma. Itu Rasulullah sering meminum dengan air rendaman kurma. Iya. Jadi, itu untuk bisa jadi obat, termasuk obat bagian penyakit dalam itu juga fungsinya. Air rendaman kurma. Kemudian, sitongenna amalan, ko puraki massempajang tahajud, kemudian sholat witir, atau mawitiri memang ni ko mattarawe tauwe. Ka biasa engka tau mawittiri memang ni ko mattarawe, tapi ya ko motoki massempajang tahajud tidak usah berwitir. Jadi, de' nawedding tu tabbekka dua te mawittiri siwenni. Ndak boleh dua kali. Makanya Rasulullah mengatakan, "La witrani illa fil lail." Tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Jadi, kecuali makkeda misalnya de' tawittiri nappaki rewe', pa engka to tu tau lao mattarawe de' nawittiri. Purai matu, de' to nassempajang tahajud, de' to nawittiri. Iyanatu tau bangkerro ladde'. Sebenarnya itu witir, Pak Bu. Seandainya weddingngi ipitte, lebbi remmui sempajang tahajud e de' nijama daripada wittiri. Seandainya memiliki. Yakene ipakkajoangngi tu dua sempajang, makkeda kega ipitte, ko de' nagenna wettue, wittirie. Lebbi remmui aja tassempajang tahajud, tapi mawittiriki, daripada massempajang tahajud ki de' tawittiri. Coba. Magai? Nasaba iya sempajang wittiri'e itu salat yang dijamin oleh Allah sebagai kekasihnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tau ripojikku narekko mawittiri. Makanya ko meloki aman, iya tapura massempajang sunna issa, kecuali ko ramalangi, puraki mattarawe, awittiri laloki. Iyami ko motoki matu tamelo massempajang tahajud, silahkan. Dena marigaga. Karena itu witir bukan penutup sholat. Paham ya? Tennia pattutu'na sininna sempajangnge, tapi pattutu'nami sempajang parellue. Sitongenna makanya diminta diakhirkan. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, apa engka mopa issa. Ah, purapi massempajang issa, nappaki mawittiri ko meloki. Tapi iya ko motoki massempajang tahajud, aja natawittiri. Karena tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Tapi ko puraki mawittiri tame mattahajud, de' namarigaga. Tapahang ya? Jadi usahakangi awittiri laloki. Kelebihanna tu tauwe ko mawittiri, de' to nakatulu-tulu maja. Dena tagganggu tinrona. Jadi ko caki mimpi buruk, satu kuncinya, witir. Pasti dena katulu-tulu maja, karena memang makkeda Nabitta, salat yang bisa Allah menjamin orang hambanya di dalam genggamannya itulah salat witir. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de muawittiri, napodangi. Jangan tidak berwitir walau rakaatan, namo mani sirakang. Jadi, iyako macipi wettue, massalawa'ni te ko masigi e melo tama yang subue, sirakanna tajama, aja natalai tellu. Apa iyatu wittiri e ganjil, yasengnge ganjil ciddi, tellu, lima, pitu, asera. Cuma idi paling mareppa ijama tellu mi na ciddi di. Nah, iya. Paling sering kita kerjakan tiga atau satu. Langsung tellu jaji, dua satu jaji to. Kemudian siddi rakaat jaji to. Iya, satu rakaat. Ya ko rakaat siddi rakaat, maka bani usolli salatu sunnatil witir rakaatan lillahi ta'ala. Jadi pakaian adaan. Pak, ya ko makkedaki adaan waktunya, tania sendiri. Pak, mega tu tau salah panas, ya ko makkedaki adaan sendiri, tania. Ya ko adaan pada waktunya. Iyanatu ampai ko to massempajang parellu na tania wettunna makkedaki qadaan. Issa mani to massempajang mangaribi, aja takkeda adaan, akkadaki qadaan. Itu. Jadi siapa engka tau madari makotu terlambat monro leme-leme. Nasena nappi ji manu nappi iko matoatu. Salah ini gare. Jadi usahakan itu di salat itu kan witir di situ. Sholli salat witir, sunnatul witir rakaatan. Iya ko tellui salasa rakaatain. Iya ko dua satu minal witri rakaataini, nappa yang satu nanti raka'atan. Kan biasa ipisa to? Dua jolo nappa siddi. Yala dua rakaat nappa ki mattahiyya. Nappa makkeda ki male sirakang, niatna iyatu dua, usolli sholati sunnat minal witri raka'ataini. Aja takkeda witir. Apa iya ko makkedaki usolli sholati sunnatil witri raka'ataini, namo tu malaika e pusa to. Makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Paham ya? Jadi pakai minal witri. Sholli sholatu sunnati minal witri raka'ataini. Wakkatte massempajang sunna bagian dari witir dua rakaat. Nah, yang satu itu nanti sholli sholatu sunnatil witri raka'atan. Nah, iya. Maka dari bisa mabbasara, bicara gini. Tapi aja nako katabbere pertama sebelum katabbere ki. Jadi sebelum yakkalima, akkedani wakkatte massempajang sunna bagianna witri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nappa ki kada Allahu Akbar. Itu tidak masalah. Tapi ko makkedaki Allah wakkatte massempajang sunna, ai salah itu. Iya. Itu makanya ada yang memasukkan niat dalam takbir. Itu yang tidak dilafazkan. Jadi, itu kuncinya. Ko ramalangi kan rata-rata kalau orang sholat tarawih, ada yang ngambil 20, ada yang delapan, tidak masalah. Kalau saya tidak permasalahkan. Kemudian, sahur, iyaro sitongenna makan sahur, iya ko iya apa, saya dapat ilmu itu dari gurutta, yang paling aman itu kalau sahur tidak mau kelelahan, de tamaliwasa, de tamadekka, de tamadodo nyawa. Kuncinya itu, saya itu diajarkan sama gurutta, kalau makan sahur itu sebelumnya minum ki dulu. Jadi minum tapi jangan air hangat. Cukup air biasa. Jadi minungi nappa manre. Tapi ko manreki jangan dikasih lauk. Jintari pakkanreang. Malaki jo nanre nappa nanre pute bammi jeppu. Kemudian itu dicium. Bacakan sholawat, baru ditelan itu baunya yang dicium tadi, baru dimakan. Baru kalau ditelan baca la ilaha illallah. Kemudian ambil lagi, baru makan, ndak usah dicium lagi. Makan, baru baca la ilaha illallah, baru telan, baru ambil lagi, baru ditahan napas, baru makan. Baru nanti kalau ditelan itu baca la ilaha illallah. Jadi itu tiga kali. Jadi satu kali tadi dicium, dua kali dimakan biasa, tiga kali dimakan tanpa bernapas. Tapi diawali dengan basmalah tadi. Tetap baca doa, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya. Jadi tetap dibaca itu, kemudian itu baru kita baca sholawat. Kan diambil, baca sholawat itu, baru dicium, baru ditelan, baru makan. Baru baca la ilaha illallah kalau ditelan. Itu tiga kali. Ina tu nakkeda tomatoatta riolo, panrei nappase'mu, panrei ruhmu, panrei watakkalemu. Pa engka tu tau tidak lapar tapi madodo nyawana. Ada juga orang kuat puasa tapi ko purai buka de nulle marigagai. Nah, itu semua. Bukan kenyang, Bu, engka memang to tu. De to na masolada, tapi dia tidak bisa berbuat apa-apa kalau sudah buka. Tappa malemma maneng pappeneddinna. Itu karena dia tidak berikan makanan kepada ruhnya. Ya, kalau kita dalam tarekat, kalau dalam fikih kan tidak dibahas itu. Tidak ada kalau di syariat itu, tidak. Itu dalam tarekat. Makanya ko to manre makkoro. Kemudian yang ketiga, aja na genna bali timpu e, paganjil. Tapi ndak usah dihitung, aja mo nakkeda ciddi. Dua. Makan saja. Anre moki. Iyami ko meki masso'na, alaki wae, minum sedikit, baru sajiki nanre cedde, tabage tellui. Ah, baru itu diambil. Ah, nanti terakhir minum, tausahakan iyaro macakke tamma. Apa iya tu ko kisumpangi wae, berubah-ubah itu, panas dingin, panas dingin, panas dingin. Iya ku mapellai ni yemma, nappa tette asera marakko ni tigerro. Tapi iya ku macakke iya tu tammai pada tu wae sa e tama lao laleng. Namo lettu wenni de to tamadekka. Iyana tu nakkeda gurutta, waena Al Kausar minum paccappureng. Itu berubah-ubah itu di dalam. Jadi ko meki manre cindolo, anre moki jo cindolo. Yang penting air terakhir yang ditelan. Iya. Jadi ko meloni makkeda meloni imsak, ko mitau moki manre ko imsak, karena meloni imsak. Alani wae, itu yang terakhir. Ya ko macekke tu, macekke mapella macekke. Ya ko macekke nia mappada tu wae esa tama, dingin itu. Dan itu tidak akan membuat orang haus. Makanya itu kenapa sunnahnya itu kalau minum bismillahirrahmanirrahim, baru ditelan, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa sinung satu kali teguk, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, kemudian kita teguk baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Itu kan dilakukan tiga kali. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, cara minum seperti itu, dia tidak akan melakukan dosa besar. Selama air itu masih ada di dalam perut. Tupi di maderri minung cicami tongkang. Engka lalo tau minung, de nakedo botoloe sumpanami. Ini jadi, itu saya wasiatkan. Makanya kuncinya kalau puasa itu, Pak, insya Allah, de tamadodo nyawa, de tamadekka. Namo maraji jamangnge. Baka makkeda namo kada tu nakada, namo maddarus, namo lo maddompe tauwe, namo lo maga, insya Allah. Namo turu pusae de to tarakkang, ko iya dipakai. Itu yang dipakai. Sebenarnya itu dipakai sehari-hari, Bu. Ya kongkong ka tau makkeda paddekka ladde kaje iya, pakai saja itu. Iyana iyamotu macekke, tinu paccappureng. Ko macekke ko lala sumpah. Jadi, berkaitan dengan hal-hal yang dipersiapkan, baik secara mental maupun mungkin secara fisik.